Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Trina at taga Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti gagayem tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Services nang runa ka ni Ma'am Jenny Liano Felwa. Masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Kat gapota Cordillera mas ita, ada promo da manipo July 15 aging gana July 20, 10% off promo to all services offered. Makablaawan pa'y da Teresa Salem de San Mariano, Lady Bird ti Kuwait, Ate Ellie, Ate Rose Bermudez, Olivia Guerrero kan amin nga agdengdengag ti dramayo from Juliet Sugitan. Shout out kada Imelda Velasquez, Nelia Limon, Delia Oira, John Israel Soriano, Jasmine Rivera kan Homer Alamo. Anak ko ni Justoni Corcoro from Irene Adsuara. Lakay ko ni Reynaldo Jose kan advance happy birthday kada Jo Marie Jose kan Annalyn Jose from Josephine Jose. Wayasen kan Lacandazo family, datatang sakyo kan Inang Carmen from Eunice Wayasen. Tuala family, isuda Jaffy, Erica, Zurey, Zandre, Zyril, Jetro kan Liza Kate Tuala, Titagaran Kawayan Isabela from Daryl Tuala. Amin akapamatyak dita Singapore chapter.
Kastamot ti imbat kan Gaho family ti Solano, Nueva Ecija from Ana Jean Gaho. Happy birthday Tatay Julie de la Cruz. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Margie kan Jordan from Marjorie de la Cruz ti Kingdom of Saudi Arabia. Bersaval kabansag pahe kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela. Ni Inang Rosario Bersaval, Clarita kan Nelson pahe, Sir Boyet kan Norma Osaria and family from Benny Rose, Jose Polaya ti Barcelona, Spain. Sheila May Sumera ti Rojas Isabela from Juniver Sumera. Tatay Camilo Valdez, Nanay Nora, Mr. ko ani Johnny Joves, ken Ralph nga anak ko from Marilyn Valdez. Makablaawan pa'y Daonad, Edong, Maymay, Makmak, Dandan, Avi, iti Rancho Santa Ilocos Sur from Imelda Aquino. Shout out kada Carol, Hazel, Florence, Palet kan Rhea May, kan Irene ti HR Office ti Gattaran from Bianca Javier. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Trina. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan at Trina, taga Isabela Akmanang. Dahiti adrama ti pagaayat mi adengdenggan iti lugar mi, nang runa dagiti agtrab-trabaho iti talon. Malinglingay kami ngamin tunggal dengdenggan mi dagiti agduduma apadas ti biag, amabalin apakaagsawan iti adal kan inspirasyon. Katagyaman kami taaddan dayto iti YouTube, tauray sa dino man ti ayan mi, mabalin kami lata nga agdengeg. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaak ang makaibati daytoy iti adal, kadagiti babbalasang akas kanyak. Kat sapay ko ma, tamapilimat ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Daladaw kamot asimang put idirabi anak ko. Nagado ngamin ti guest medical man nanang. Nagado ti nag-check-in iso nag-overtime kami. Ay, kasta aya. Wan nanang, naimbagarot tada ni Rio akad kadwa nga agawid no kasta marabyanak. Ay, naimbag taagpada kayo iti pagtrab-trabahuan. Inrantami talaga nanang. Amoyo mo't asipod idagad-adal kami pailaan, ag best friend kamin. Dasaya at mo't nga medyo bayan agayem mo, nagagat pa ay. Kasano asaan nga agagat, kat isumot latinam namaan ti pamilya na nanang. Ay sana ba aliata nasaya ato ti biyag na, tama nagtulong iti pamilya na. Kasmutlakan ka anak ko. Nala agar mo sartangarudan, Trina. Trina, alam dagitoy, para kada kayo ko ni nanang mo. Anyaman dagitan aya, nakadadutit itod mo kada kami. Nagburas kami ngamin iti kalman kadagiti mulami. Naimbagla pang ramanan nyo mo't Agyaman akmar. Awan na nyaman na. Ay, hun kayam. Day off mo ita sana ya. Wan, apay aya? Awisan ka kumainton malam. Rumwarta man mat. Nabayagan day din na uding erurwarta. Ay, wan nga rod. Mar, pasensyakan ha. Kanayon kami ngamin abisi iti kalabas. Amumat nga iti kastoy at tiyempo kat ado ti guest me. Mawatak. Awan terong ba nga pagdanagap, Trina? Agyaman na, taman nakaawat tinagbalin akaayan ayat ko. Sige, rumorta nga rod inton malam. Agyaman nakmanan. Umay kanto sa kunan inton malam. Orayin naktulatan dito'y balayo.
anak, tasano na nga ti guest tayo ita Trina, my friend. Makabannog matan niya. Wan nga rod. Kasta talaga. Sa bagay. Okay. Napanam nga idikalman a day off tayo. Remor kami matakad ni Mar. Ay. Idikalman man laangan nga da oras ko para kang kuana. Muna yun, sana all. Amo, nagasat ka taman nakawat ni Mar. Nasabali laang, ay na, sigurado ang nagapos ko man. Awan maaramida, Kriyo. Masapol nga agpasensya, tatrabaho mati makagapo. Ay, kaano nga tamot aya alumungaw, ti panagbiag tayo. Ha? Apa na sa umday ta, friend? Kasano? Uray trabaho tayo at trabaho. Kastoy lata ti biag tayo. Awan pa'y nanamayan. Among friend, arapaap ko mo ti bumaknang. Jay, agnaed itinapintas abalay. Ada babaunan na ken bastante amin na kasapulak. Ay na friend, nangatuunay tarapaap mo. Masapulabak ng ti pakiasawaam no kasta. Wan nga rod. Pakasarakan nga taya. Huh? Hoy, friend! Ang mga nanalipatan mo nga adan kaayat-ayat mo. Adan ni Mar itibiyag mo. Amok, friend. Ngam kaanon tupay ngay alumong aw tibiyag no manalon manan ti pakiasawaak. Ala ka! No kasta? Saan mo akap-kap na kan ni Mar? Diya ka mo, friend. Basta, kayat ko ti bumaknang. Good morning. At reservation ko dito. Good morning, sir. Anya ka di anagan, sir? Roberto Ruiz. Mabitlang, sir, ha? Owen, sir. Ado'y titulbag ti Romeo. Thank you. And you are... Siyak ni Trina, sir. Welcome dito hotel. Thank you, Trina. Mamatak ngaag-enjoy kiti panagstay ko. Iti sumagmamanong aldaw dito Tatagayam na pintas ka nasingpat a receptionist. Thank you, sir. Okay, mapana ko niti silit ko. See you around, Trina. See you, sir. And thank you for staying with us. Itay paapalpaliiwan ka. Kasla maitay-tayo kay titangatang. Nakitam ka di si Mangpot a guest tayo itay? Ha? Asino? Kadno dyan matlalakay, tinakita ka si Mangpot. Grabe mo't day tan lakay nga ibagbagang. At pwesong matalakay. In fairness, nataer alakay. Oh, makitam? Nadlaw mo mo't gayam. Nataeraan niya, oray nataanganan. Kan aglang-lang abak na. Ha? Aguray ka man, Trina. Kasla na kahit mo asawan. Oy, di mo ko na nakayawan ka itidadya a guest tayo. Saan ka nagkamali, friend? Ha? Uray lakayan. Kasla nakataktak ng tilangana. Kan kasla grup-grupo nga artista. Saan aya? Well, saan ka nagbidot? Di ka umay. Ang mga numakadlaw ang nakayawan ka kang kuwana. Hay, daytoy santi sungbat dagiti arapaap ko kan karkararag ko, friend. Ala,
Hoy, Trina! Ang mga nanalipata mo niya adan kaayan-ayat mo. Isa mabalin ka di? Hinay-hinay ka kumalaang, my friend! Balasang akpay, ngam ada kaayan ayat ko akalugarak matlaeng manang Emmy. Nasingpet kan nagagat ni Mar. Ngam gagangay la siguro iti may sa balasang ti agarapa akmet, iti nasaliwanwan a panagbiag. Aklunak nga idi pay laeng, ambisyon kon ti bumaknang, ngam jak ammo no kasano. Aging ga idi ada na amok a guest mi iti hotel a pagpapaayak. May sa negosyante ni Roberto, ngam adayo amas natataengan ngam siya. Gaputa na kayawan na kenkwana, kan amok nga isunti sungbat ti ambisyon ko iti biyag, nabiit anatin nagtrik na kenkwana, manang Emmy. Manak tayo manugot ka, iti panangawis ko kan ka iti dinner, Trina. Pakaidayawak ti panangimbitaryo kanyak, sir? Roberto kunamblatan. Din la kunawagan iti sir. At adamariknak ti kinaadayo ti nagbaitan ti idadta. Saan to pa'y ang mailasin? Aglang-lang nga ka ngamin nga ubing pa'y. Siguro, gaputa na baknang ka. Ado ti maaramid ti ada kwartana. Saan ka nagbindot iti dayta na kunam, Trina? Sa dino ti ayan ti pamilya. At ada iti malasiw taaw. Ngam kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami ti asawak. At lamatan kadendena na iti abroad. Ay, kastagayam. Katda kayo ngay, kumusta ti biyagyo ita? Well, daytoy, agmay-maysak nga agbibiyag. Apa yung saan kayong agbirok matan iti kadwayo manan? Diyak pa'y ngamin nakasarak iti napudno a balasang. Daytay saan lang at kinabaknang ko ti almanen na. Amom ka di Trina. Talaga nangangaw ni kasat. Ta dito'y pa'y ti pakakayawan manen tirik na. Ha? Iti damo pa'y lang apan nakakitakin ka. Nakayawan akon. Kat nakuna kadimtengan ti babae a nabayagan asap-sapulag. Anya ti kayat mo asawan? Agayataken ka, Trina. Kat no aklunan nakasagana ak amang ipaaiken ka itinanam ay apa nagbiag. Amang ano, agkam mali kayo? No, saan, Trina? Napudno ak iti ibagbagak. Kat sapay la kumata damat ka imudingak di tapuso. Friend, sa dino tinapanan nyo ka ni Sir Roberto iti kalman? Inawis na kanangan iti may sa aklas a restaurant. Ay na, kasdigayam tirik na ti agbalin na baknang. Anya? One friend, kat aday bagakan ka. Amom, nagdaton kanyak ni Roberto. Ha?
Nagdaton ka? Ako ka man, friend. Apay Roberto, kung kunamlatan kan kuana. Day tamad ti kayat na nga iyawag ko kan kuana. Amom, day to yung tinururay ko. Ti maadaan iti boyfriend abak nang. Apay, inaklon mon? Ala, kasanon ni Mar? Nabayagan nga gayan ayat kayo saan aya? Wen, amok day ta. Diyak pa inaklon ni Roberto, friend. Ngam, inton sa marunong awisan na. Sorry laangan ni Mar. Tamok adi namat lang maipaiti arapaap ko iti biyag. Trina, mangmangig mo ka di bagbagam. Mabalin ka di friend, di kagdardarasudos. Di mo pa'y amutipod no kinatao ni Sir Roberto. Sigurado nga dan asawa day dyan niya. Nabayag ka nun ang nagsinada. Kat adan ka din na sigod nga asawa na iji abroad. Ha? Uray ti anak na at damot tan ijay. Ang uray pa'y. At panunot ka na imbag, friend. Tadyak kaya't nagbabawi kan to iti Odin na. Pasensya kan tanaladaw at dapay ngamin inaring Pasko ijay talon Trina. Apay kada pinayaban nak. At ngamin napatag nga ibagakan ka, Mar. Anya day ta. Kasla nakaserseryoso ka matlaunay. Pakawanan nak, Mar. Ngam, agbrektan. Anya? Trina, mabalin ka di. Di nak manarabakan iti kasta. Sa anak amang rabrabak, Mar. Kaya't kunti makisinakan ka. Apay, adda ka tinaaramid ko. Adda di mo kinayat kanyak. Ibagam Trina, ta nakasagana ka mang baliw. Awan ti problema kan ka, Mar. Siyak ti ayan ti parikot. Di ka maawatan Trina. Saan ka nga ayatan, Mar? Adan sa bali nga ay ayatek. Anya? Kasta kalaka na alipatom ti amin, maipapan ka data. Apay, nakasarak kan itinabak nang ang makaitid itinanam ay apanagbiag ka. Diyak ilibak, Mar. Nauma akon iti kinarigat. Kaya't kumutan tinanam ay abiyag. Kat amok ama ipaay kanyak dayta ni Roberto. Anyan da ito ngayon haramid mo kanyak Trina. Talaga alinamot na kanta ambisyon mo abumaknang. Sa bagay, amok adyak maipaikan ka dayta akal kalikagumam. Kat sapay lak tasaan ka itong agbabawi itinagbalin a desisyon mo. Amo ka saan to Apolos, Mar? Kat agyamanak iti pan nakaawat mo. Anya, nakiwindaswas kan ni Marco na Trina. Wana nang, adan sa bali ngay ayatek. May sabak nang anam na maag ang makaipaay amin at tartarigagayak iti biyag. Ay, nagalasan ti kasta nga aramid mo, Trina. Apay, sigurado ka kadi iti da ita lalaki. Wana nang, taamok nga daamin kan kuana asap sa pulak. Mapadasak tumuton ti agbyag anabak ng nanang. Maitad kunton ti amin akasapulan nyo. Hadyak tartarigagayan da ita, Trina. Kontento ako ni ti panagbyag ta. Sinayang mo ti kas ni Mar, anak ko. Amo ka maawatan, nak. Tasan nakat nga rod ang maipaay ti biyag at tartarigagayak. Ay, kasla makitkita kon, akasla akto doon niya iti sidong ni Roberto, nanang.
Sapay ko ma, tasaan kanto nga agbabawi iti dayta nga inaramid mo anak ko. Nariga ti agbalin nga ambisyosa. Kaadwan na ti agbabawin tumatla iti udin Saan to Apolos nanang? Kat no awisan nakamakidanan kan kuana. Umanugot akon adagos. Jakman amo manang Emmy, takayarigak ti kaslaawan iti simbeng ti panunot na kadagidi akanito. Basta tilatan na kaipamaysaan ti atensyon ko, kat ti agbalinak adon niya iti dan na ni Roberto. Iso anak ko nakpayan kaninanang ko, ano bilang kidawan ni Roberto nga agdan na kamin, umanugot akon adagos. Gapo nga rod iti ambisyon ko, nakisina ak ni Mar, nagbalin akaayan ayat ko iti sumagmamanumat atawan. Talaga ajak maawatan ti bagik, tasipod na amamok ni Roberto, kalaat nagbaliw ti puloy ti angin. Nalabit agapo taim pagarup ko nga isun ti sungbat ti ambisyon ko nga agbalin abaknang. Awan nga rod ti impangag ko, nga ultimo ti mismo nga inak, kat inaklon ko ni Roberto. Roberto, kastoy ta kadilatan? Itiruar ti kanayo na pagsarakan ta? Apay, Trina. Di ka kontento, iti kastoy a set up ta? Kanayon mo't nga kita ta saan ka di? Kaano nga ipanakiti balay mo? Kayat ko kumanti makidanakan ka. Diyakon kayat ti maisinakan ka, Roberto. Sigurado ka iti dayta, Trina? Kayat mo ti makidanakan niya? Amo masan ka amabalin nga ikalaysa, ta saan kami pa'y mo't aligal ang nagsinay ti asawa. Uray pa'y. Total, awan mo tandi ti Pilipinas. Di ikasla siya kung ti asawam. Sige. No dayta ti kayat mo. Agyaman na, Roberto. Talaga ti balay mo, Roberto? Talaga akas la reyna ti agbalin manan nga asawam. Nagadupay ti babaunan nyo. Sigudan da kita babaunan may ta asawa. Isong aging kaitakot at dadapay lang dito. No, adda ka sa pulang bilang ibagamlaan kadakwada. Anya? No kasta? Talaga akas laakdon niya dito'y pagtaengap? Wen, kayat kung agresign ka niti trabahom, Trina, tagyan kalatan diti palay. No, kayat mo terumuar nga agpasyar aramidam. Total, kanayon mo't nga awanak, taado ti as-asikaswag. Okay lang, Roberto. O sige, inton bigat matlaeng, agresign na kon iti trabaho. Sigurado kayo di pa nag-resign mo niti trabaho? When friend,
Apay nagtrabaho akpay lang, kat nagbak nang ni Roberto. Ipaay na amin na kasapulak. Ay na, nagkasat ka mo tin friend. Talagang inkabalay na ka ni Sir Roberto. Dayto yan tirugi ti arapaap ko nga agbiag abak ng friend. Bastante pa'y ti maititad ko kaninanang. Sapay lako ma, tagnanayon day taan na pintas agasat, adimtanggan ka friend. Ay na, I'm happy for you. Ado'y ti abastuyo. Nay, nagadumot day ta anak ko. Nakababain maut ka ni Roberto. Anya ko matipagba'inan nyo, nanang. Rumbang lang nga ipain na amin na kayat ko. Kat karaman kayo ditan. Ado'y ti kwartayo. Gatangan nyo no anyaman ti kurang itiintad ko kada kayo. Ay na, kasla sa anak amamati iti mapaspasamak anak ko. Kunak tumot kada kayo asa anak ang nagbidot iti susurot kun ka ni Roberto. Kas makita yung mat, ipapain na amin na kayat ko. Kas laak doon niya nga agbibiyag iti sidong na, nanang. Kat ayan na ngay nga rud ita. Ada business trip na iji abroad, nanang. Dagiti laang babaunan ti kadwak ita iji balay na. Anak, sursuruam ti agimpod. Saan ka nagastos unay? Agingga nga da ititad ka ni Roberto. Agurnong ka para iti masakbayam. Sana na masapol, nanang. Ado ti kwarta ni Roberto. Sa anak to ang maawanan. Ay, madanagan iti kastangar aramidam anak ko. Di kay kadyag dandanag. Agyaman kayo ket di ta simangbay iti biyag ko ni Roberto. Ita, natungpalan ti arapaap ko nga agbyag anabak nang. Apay ka lang asumangpot, Roberto. Kunak na mabit ka lang iti business trip mo di Singapore. Pasensya ka, Trina. Nagdiretso ak ngamin itayan dagita aginak. Tapinayaban at ti anak ko. Anya? Nagkita kayo iti sigod nga asawam? Wen, Trina. Napayag kaya mo na nagsina ti asawa kan ti kinadena na iti Amerika. Iso a pinayaban nak ti anak ko. Taapay ka no? Kaya't na agsinublian kami iti inana. Bakit kanla kay kami kanon? Iso arumbang lang nga maisublin ti sigod alinangan mi akas agasawa. Anya? Sigurado ka saan ka nga imanugot. Tadaak matan akadandanam. Saan ka di? Lating itak, Trina. Ngami manugot ak iti kayat ta anak ko. Ha? Imanugot ak nga agsinublian kami manan kan ni mami na. Anya? Kasano ako, Roberto? Di mo ibagang agsinatan. Pasensya ka, Trina. Ngam talaga akas tate mapasamak.
Total, nabayag mo ta nagbibiyag ka kaslabak nang. Taintad ko mo't amin akinali ka gumam. Ngam Roberto. I'm sorry, Trina. Ang mariknak nga ipatpatid ko pa ilang tasawak. Pasensya kan, nga masapol nga agsinatan, kat agsublikan di balayo, taagawidan dito'y taaginak. Daytahan jay bagbagakken Katrina. Anya nga ita. Kas kalakakaasya pinagtalaw na itibalay na. Kat nagsubli ka mutlaang itinaggapuam. Ti awanan pa inalaklakayan. Diyak lanam namaan nga aramidan na ti kastoy kanyak. Ay siyempre anak ko. Uray balibaliktadam ti lubong. Agasaw adalatta. Kunaknog na nayo ng tikas di panagbiyak ko. Ngamsan matgayam. Kasanuak pa itan. Sa pinag-resign na kiti trabaho. Awan pa'y urnong ko apulos. Mga barwanan ka anak ko. Kabailam day ta. Basta ikatem ti kinaambisyosam. No kayat mo ti bubaknang, agsalukag ka. Saan anam na maam ti sabali a tao, amang ipaikan ka iti tartari gagayam a panagbiag. Pasensya kayo, nanang. No kumatadim ngagak kada kayo, idi. Saan ko man napasamak ti kastoy kanyak? Kumusta mat kaya man ni Mar? Dumawat ak iti pamakawan kan kuana. Amo kay ayatan nakpailaang aging gaita. Ay, saan mo anam namaan nga agsublikan ka ni Mar, Trina? Lep-lepas ti kalaysada kan ni Rose, idi napalabas alawas. Anya? Ni Rose, ang kinaubingak ti ingkalaysa ni Mara. Wen anak ko, nagasat ni Rose, takas kan ni Mar, tinakikalaysaan na. Awan pa basulak, nanang. Siyak matla tinangaramid iti kastoy agasat ko. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Ngam saan pa'y analadaw asimpaam ti biyag mo, anak ko. Ubing ka pa ay, adu pa'y ti agururay ken ka na pintas agasat. Kat agbalin ko maaleksyon, di napasamak ken ka, Trina. Nagsakit tinapasama kanyak manang Emmy. Gapo iti tarigagay ko abumaknang, nagbanagaklakat nga rod ang nakakaasi. Napukaw ko ti amin. Ti trabahok, agramanon ti lalaki anang ipaay kanyak, itinapudno a panagayat. Itamanang agap-aplayak iti trabaho iti abroad, babaan iti tulong ni nanang. Amin gayam nga ininted ko idi akwartakan kuana ket inurnong na, nga isu ti aramatek ita nga agaplay iti abroad. Sapay kuma tamapagasatan akmatmanang, tapno makapangabarwananak, kan malipatak tinasaem a napasamak kanyak.
Sapay kumata nakaiba ti iti adal ti padas ko. Agyaman unay manang. To'y pagayam mo, Trina. Trina, pagayam ko. Pudno asaan agagangay tinapasamakan ka. Ngam nasaya at met tanaaklon mo ti amin, kanagyaman ka. Taadda inam akanayon ang makaawat kan nakasuportakan ka. Saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Amok akabaalam aton uyan ti arapaap mo, babaan iti bukod mo apan nagsalukag. Dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos, tapno itunda na ka iti nalintag adana. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.